Царах цхьаъ ву гоьваьлла волу Гайрбеков Муслим. Хьагуш йолу и гӀала цуьнан дай Ӏийна гӀала хилар довзийта вайн векалс. Е бовла шуна хьагушниг лаьтташниг Гайрбеков Муслиман дай арабевлла бовла ю. Муслим Гайрбеков массарна вовшах ву аьлла хета суна. Иза вай дохийчу хенахь, вай Казахстане цӀа догӀучу хенахь, кехаташ язъеш, тхан бехк бац, тхо цӀа дахийта оцу комитет юкъа а хилла. Хрущеве кехат язъеш, цхьа хьалхаваьлла лелаш хилла. ЦӀа веначунна тӀехь председатель комитета по восстановлению Чечено-Ингушской АССР хилла. Юха с 58 по 71 год председатель правительства хилла. Пятый, шестой, седьмой, восьмой совет депутатов Советского Союза хилла, депутат хилла. Иштта юха Жанхот наиб, Шамилан наиб хилла Жанхот. В 1851 году царской экспедиции ламаца хьалайочу хенахь царна дохалваьллачарна юкъа Жанхот хилла. Иза цига цунна валар нисделла. Село Тангичу дӀавоьллина ву. Цигарчара дола деш, барз лелош бу. Дола, Дела реза хуьлда царна, Дала сий дойла царна. Нохч-ГӀалгӀай АССР-ан министрийн кхеташонан председатель хилла волу Гайрбеков Муслим къам догӀийначул тӀаьхьа юха цӀа дирзича, онда дакъа лаьцна ву мохк юха меттахӀоттош. Дийца дуккха а ду цо динчу диканех лаьцна. Цуьнан дай баьхначу хӀокху гӀала чоьхьа дойла тхо. Кху гӀалано зийначуьнга хьаьжча, дика бу-кх и сан гохӀар. Вайн го мел корматаллица юхкуш хилла хӀара гӀишлош. ХӀора тӀу кепе бало а, юха хьал тӀебаккха а мел онда ницкъ еш а. Нисса юккъехь эрга бӀогӀам а го, хьалха заманчохь чӀагӀо а еш дуй бууш хилла хӀокхуьнца. И чӀагӀо йогӀийча церан кхетамехь хилла, тхов чухерцар бу, дахар духур ду бохург. Цундела ницкъ ма-кхоччу кхуьнца биъна дуй а, йина йолу чӀагӀо а ца йогӀу гӀиртина цу заман ламарой. Вайн схьагучу суьртехь и эрга бӀогӀам таханалц бисина бу, цо билгалдо вуно дика тӀулгийн пхьераш хӀара боьттина хилар. Е бӀовла Муслим Гайрбековн дай арабевлла бӀовла ю. Йо, Галанчожский районе бисина бӀовла чохь эггара эрда бӀогӀам олуш бӀогӀам бу. Кхунна назначение я беза бӀогӀам лоруш хилла. Иштта довна бехкиниг оцу чу яккха аьтто хилча, чувала аьтто хилча, и бӀогӀам марбевлла, цо чӀагӀо йича, довна бехке вац аьлча, оха бӀовла дайша и саг паргӀат воккхуш хилла, мукъа воккхуш хилла. Е бӀовла полубоевой башня, йиъ этаж йолуш башня ю, полубоевой башня ю. Окху юьртахь эггара керла йина бӀовла ю. Кхунна карниза цхьанни чохь тара яц, карниз хьакха а хьокхуш, кеч а еш йина ю. До 93-го года дайна лаьттина бӀовла ю. Кху чу тхов 93-м году тхов Ӏобоьжна. Первый тӀом болуш хенахь я дайна лаьтта, пенош дийна дара, ракеташ йиттина юхийна ю. А иштта чӀогӀа дийна лаьтта, тхов Ӏобожар доцура, ми цхьа хӀума хилла яцара. Дийна яра бӀовла. Массо а кор яра, неӀ яра, ламе бара, массо а хӀума дийна лаьттина. Жима лахо дукхачарна вевзаш волу археолог Исаев Султан вай тхуна шайн накъосташца кхуза ахкамаш бан схьалавеана. Масех бутт бу кхара хӀокху меттигашкахь белхаш бо. Делан лаамца истори хӀара ширачу тӀулгийн суьртаца жим-жима схьаясталуш го, дуккха а гӀаланаш ю схьагучуйовлуш. Вай хӀинца бийцахь ду кхузахь, шуна ма-гарра, ахкарш деш дара тхо, археологический раскопкаш еш, ши бутт хан ю кхузахь белхаш деш. Иштта дехьа догӀу сан басе йира ша йига хьагучуниг. Хьаэхкача кхузахь тхуна хӀинца хьалха хилла олуш дара кхузахь, мичахь хилла хууш дацара. ХӀинца яра тӀеман бӀовлий, уллехь шиъ-кхоъ гӀала ю хьагучуяьккхинарг. Классический замковый комплекс олу цунах археологи, архитектура. Ю кхузахь хилла хӀинца. ГӀаланаш кхузахь ю хууш дара, полубоевой башниш, жилойниш, я боевойниш хиллар доцург мичахь хилла хууш дацара, цхьаъ вайна хьакарийна. Кху хьакара оцу юкъахь яккхий меттигаш ю, кхин а доьлхуш ду и гӀовгӀанаш. Цо гойту хӀинца вайна йисана йолу гӀаланаш кхузахь. Цхьа диълагӀа дакъа делахь кхин дац. ХӀинца иштта ахкарш дича кхузахь дуккха а объекташ кхин гучуер ю кхузахь, Дала мукъ лахь. Белхаш дан хӀума дан йиш хилахь. Кхара уже хӀинца муха дан деза дӀадийча кхузахь Ӏаш болчара шаьш а дийр хир ду, и тоечу хенахь, хӀума дечу хенахь. ХӀа, ю, хӀа, оцу дехьа эпохи бронзы ю карийнал кхабан дакъош уьш, и 2000 сов хан йолуш ю дехьа, кхерий тӀехьа, оцу зингал дуьхьала ю уьш цигахь. Дечиг ю цигахь йисана, и, я тӀехь ица божал дина цхьаммо лелийнехь, я цу хенахь цхьа сийна а долуш латто цигахь глина ю, сийна глина олу цунах, болотистый олуш. Цо консерваци еш йиснехь радиоуглерод яьккхича хуур ду, и хӀун ду, идеальная сохранность анаш ду цигахь дисана. И ша ду, Аша керамика, кхера пхьегӀаш, уьш 2050 йолуш ю цигахь карош йолу дакъош. И дечиг кисар цо мел а цецдехна ду, тхуна анализ хӀун мехкачу хӀора доккхий. Или тӀаьхьа использовать йина хила тарло, и гӀишлош, шира гӀишлош ю хьан цӀанйина. Я цу хенахь и шен консерваци хила дисина дечиг ю яц. Иштта археологический дуьххьара берш бу кхузахь, хӀара белхаш цкъа бина бац кхузахь. Ну, кху бина болу оха кӀезиг белхаш а гойту кхузахь, инзаре шира нах баьхна, для науки ценный памятникаш кхузахь ю, чӀогӀа мехала меттигаш ю, кхин дуккха а талламаш бан безаш, уникальный, хӀинца цигахь эхниг дӀагойтича, это уникальный памятник олуш, тхан бовш болу кхечу археологаш дӀаяхча, кхин докопать езар и бохуш иштта. ХӀун ду-кх. Так что талламаш бан безаш меттигаш ю-кх.